ol ol a kijo a. Hetsa ding in tin u. Ijo teng le keima in Pathen thu simna hung nei katin. Ijo teng khu le Pathen thu kasei chai teng khu le sermon na katina ni chu. Sermon na chomcha khat kanei jo teng khu le kichenna kin hung neisa ding hin. Kichenna kin kanei ding kun le bol chai teng ding un mangmu le mangpa. Tin a loi teni jong adin u ngai in tin. Teng khu le kin kichenna kin kahung neisa teng. Chana chu itin nalai diuvin tia chu inei uva jong kun kibuna ho. Teng le khat ho. Kichenna kin ho nei chai teng ule, taona hung nei katin. Taona kanei jo a, chilai mingjihna, file register jong hung thung ngai pon mingjihna sign na witness ho sign na um in tin. Hiche sign jo phat le certificate alhan na nei katin. Certificate alhan chai teng khu le, mipi te hoi lou, ital thei uvin tin. Teng le amaho, amaho li chu ding nalai in tin, teng le amaho a ding a chu declaration hung nei katin, declaration kanei chai teng khu le, amaho signatures bol uva ki declaration kanei chai le amaho chu tao ding, ipan e ti chu kasei doh nom in tin, ijo teng khu le, kichenna kin chu ichai thei diu hiuvin, tin le hun last a tin hun neina, hun topna kin chu, tunia keiman kahung gung gung chu kahung gung jing tan tin taona eimanpi ding, tia chu kichenna kin chu tia chu chai pai jeng diu ti chu, chom le, chom phat a ibol diu ti chu kasei doh nom in tin, tia chun, lim le ho chun chilai chun na lim na la thei uvin. Teng le kichen jo teng khu le vang chu isei banga. Chi ga sai jing in tin u lim la pi nom le chi pulpit ni sai le koi do lim chu ila thei diu ti chu kasei nom in tin na. Tia chu chun tu kha chu la isa u. La isa jel chu ko. Ka ru nong ka jel u ta ko mai ko ta si si ta. phat chan a, hitabang phat eipeh uva, i program u ahun tah a, Pakai in phat pha eipeh jal un masapen in Pathen min chu thangvah in um hen lang. Amen. Tuni Sopi Mungmung teni second marriage program hi, houbung dan a chu hiti khel khel lou ahipon. Amanin nop le pastor akikou a, pindan a hung kichen phat, Jesu min a kichenna nei leu ahi jengin. Ahinla amanin, houbung miten hung nei hetpi un lang, houbung in hiti hin golvah toh bol tha leu hen, tin kakihou uvin. A ipi chu hen nang hijongle, tuni a phat na hi dan khat na a kichen phat na ahipoi ti chu masapen a kahin sei hin tin ihet sau bangin. Chea chun program hi houin ho jong decoration jong kibol pon. Hitia chu thupi tah kibol lou ahin. Athupi pen a kigel chu, Jesu min a kichen phatna ga nei chu ahin, athupi pen a kigel chu, chuti chun amanin jong ahin ngaikhoh lhonin, pastor toh akikihouvin, chutin aman jong apha e, kichen bol ute tin, tia chu hin bol ahin. Chuti jong loi le pai ahin, mounu le moupa loi ho ahin, ahilou le houbung mi kisan gal lama kona hung ho jouse, tuni program a nei hung lhatpi jal un amasapen tah in, Pakai Jesu min in nachung cheh uva kipa thu kahin sei hin tin. Tuni program ding hi program minister a hi Field Pastor Koko Lalmalsawm Vaiphei, Central India Supervisor ahin. Aman eilahpeh un tin, imacha dang program sem umpon, lasa ding chu nunga Jacqueline chu ama chun akigo hen lang. Aman la khat eisahpeh un tin. Hiche masanga chun Pathen lekhabu theng mun khat hung sim ing kate. Thuchihbu, Proverb number 18 na chang 22 ahin. Pasal in numei jeh a akimu teng le nunnom ahitan. Hijeh chun Pakai a konin jong lunglhaina akimui ati. Mihem pasal numei hi Pathen in ji nei ding, ahilou le, ana gulang khat kiholdoh dinga eisem u ahin. Chuche chun tuni hin sopi Mumung in jong, tu December lha chun ana gulang khat na kimudoh ahitan. Tunia hi eiho jong ikipapi u ahin. Ana gu kimudoh alang khat lang, akeh khat lam chu Pathen in ana gonpeh chu akimu ahin. Tunia hi eiho jong ihetpi uvin, chea chu tunia kona hi amani jong Pathen lungdei lam ahol ngai lhon ahi. Pathen in ji kimu ho chu anunnom ahi atin. Hiche banga chu Pathen lunglhaina a jong, Pathen lunglhaina ding jong akimui, Pathen lunglhaina jong akimui ati. Chea chun tunia kona Pathen masanga chu igollhan laiya i um bangma chu i um thei talou maithei. Ji inei teng le, gollhan lai hinkho achom in, chapan lai hinkho alamdang in, gollhan lai hinkho adang lam kit in, teng le, ji, mipa, mi ji hung hi teng, jalen jong kijalen jou talou maithei hin. Ahung kahet soh kei, ipi ana la Pathen in eigonpeh u, imou diuva, sopi Nenem, tunia hi ama, chulai a hin ji ding, Pathen hetpi a, ajinu hi dinga hitabang program lunggel ahin ngaito nauva, Pathen in jong anunnom ahi atin, ti chu neihon jong, amani jong alungtup lhon, amolso nauva Pathen phattheina hung chang lhon intin, Pathen in hung vangboh peh u hen lang ti chu iga seidoh nom u hen lang, Pathen in chan cheh val in phatthei boh peh u hen lang. Kishangarh ko houbung chairman pu ahung in, aman taona eineipeh u hen lang, phat hon taona eineipeh un tin, chuteng chule pastor in aphat ahung kilah masangin nungah Jekhuilin chu nakigo hen lang, lasa kahin kou ding, asa jou jou teng pastor in phat hung kilah tan tin o. Tuhin, Upa Lalsimlin Hmar, Kishangarh local chairman, na phat na pu te. Hallelujah. Amen. Lalpa Jesu, i jangaina, i phatna, Amen. I ngilneina, ko hai, hoi sana kan na pu na pu la. Amen. I neina hun, hun lou um le, hun hlim um tak hai Nangin mi hi bou hi mi thoi khom nei lawmthu kan hril a. Amen. Voizan a kan hun mang ding, kum vet nang hlan bawk a ni e. Chuong chun ka Pathien, voizan a hilai a an singsatna, iengkim hai chu Lalpa, nangma dit zawng ang ni sien la. Kan thaw taphot chu i hming ropuina ding ni raw se. Ka Lalpa Isu hmingin kan hmu che a nih. Amen. Amen. Upa Lalsiamlien chunga kipa thu sei uvin. Tuna kichen hi, kei jong ka bol ngap ding ham o ka ti. Amasa pen a hi dan khat na kichen ding le, eiho, eimi society a chu het diu hin. Alak, alak kiseng ahin. Tunia hi, Mungmung te nin ahung sen hon hi ijat in te na ti uvem. Athem te hon in, ai ka thil gon dan hon in. Sum ngaito lam, sum sese kingaito lam vang chu tabang hi system hi ahoi ka sai. Ahin la, mi lunggel dan a kibang pon, ahi pen nau le. Athupi pen ka sei nom jo chu. Alak alak in kicheng jong le hen, ahilou le dangka sana dangka tamtah gift kipe hen lang, loupi tah in hotel kibook hen lang, kicheng jong le. Pathen in eihetpi lou le imacha ahipoi. Hijeh chun tunia hi athupi pen chu, Jesu Christa mina nabol jouseu ka minin bol in ti ahi. Hijeh chun ibol jouseu tunia ikichen diu jong hi, Pathen mina ikichen diu hin chu loupi pen ahi. Ti hi.